Landlæknir telur sér ekki lengur vært í heilsuverndarstöðinni við Barónsstíg vegna myglu og hefur auglýst eftir nýju húsnæði. Heilsuverndarstöðin friðuð og meðal þekktustu bygginga Reykjavíkur. Tónlistarhátíðin Secret Solstice skuldar Reykjavíkurborg 10 milljónir króna sem gera verður upp svo hægt sé að halda hátíðina í sumar, segir formaður borgarráðs. Hjálparsamtök reyna nú allt til að sporna við fæðuskorti í suðausturhluta Afríku eftir mannskæð flóð. Fæðuskorturinn bitnar verst á stúlkum því þær eru margar seldar í hjónaband eða vændi í skiptum fyrir mat. Rokkið lifir segja þrír ungir rokkarar í hljómsveitinni Blóðmör sem sigraði í músíktilraunum í gær. Öllu máli skipti að textarnir séu málfræðilega réttir. Forseti Íslands hleypti í dag af stokkunum átaki þar sem fólk hvatt til að kaupa íslenskar vörur. Opnarhátíðin var haldin í Bónus þar sem forsetinn rakst fyrir tilviljun á móður sína. Gott kvöld. Landlæknisembættið þarf að flýja úr gömlu heilsuverndarstöðinni vegna myglu. Þar hefur embættið verið í 8 ár. Eigandi hússins segir að mygluna megi rekja til vanrækslu embættisins. Fram kom í fréttum í janúar að óháður matsmaður rannsakaði gömlu heilsuverndarstöðina við Barónsstíg vegna grunns um myglu. Haft var eftir Ölmu Möller landlækni að þriðjungur starfsmanna embættisins hefði fundið fyrir einkennum vegna myglu, þar að væru 6 sem gætu ekki unnið í húsinu og væru komnir með vinnuaðstöðu í heilbrigðisráðuneytinu. Ágreiningur var hvort mygla væri í raun til staðar. Eigandi hússins sagði í samtali við fréttastofu í janúar að hann og landlæknisembættið hefðu fengið fyrirtæki til að rannsaka húsið og niðurstöður stönguðust á. Þá hafi verið kallað til óháður matsmaður. Hann skilaði nýlega skýrslu sinni. Nú helgina auglýsir landlæknir svo í Morgunblaðinu eftir 1500 fermetra skrifstofuhúsnæði til leigu á höfuðborgarsvæðinu til 10 ára. Tilboðsfrestur til 30. apríl. Samkvæmt heimildum fréttastofu fer landlæknisembættið úr húsinu vegna mikillar myglu. Í skriflegu svari til fréttastofu segir Þorsteinn Steingrímsson, eigandi hússins, að fár verkfræðinga í þessu máli eigi ekki við nein rök að styðjast. Hann segir að myglu og skemmdir í húsinu megi alfarið rekja til vanrækslu og sóðaskapar embættisins. Landlæknir vildi lítið tjá sig málið við fréttastofu. Hún vísar því þó alfarið á bug að húsnæðið hafi spillst í meðferð landlæknisembættisins. Það sé ekkert í skýrslum sem styðji það. Heilsuverndarstöð Reykjavíkur var vígð 2. mars 1957 og eitt þekktasta hús Einars Sveinssonar fyrirverandi húsameistara ríkisins. Stofnun hennar var sögulegur viðburður í heilbrigðismálum og var byggingin sérhönnuð fyrir starfsemi stöðvarinnar. Húsið friðað í dag. Reykjavíkurborg hefur ekki skrifað undir samning við tónlistarhátíðina Secret Solstice sem stendur til að halda í sumar vegna þess að hátíðin skuldar borginni 10 milljónir króna, segir formaður borgarráðs. Það komi á óvart að hátíðin skuldi erlendum listamönnum. Bandaríska rokkhljómsveitin Slayer hefur stefnt tónlistarhátíðinni Secret Solstice fyrir að greiða sveitinni ekki 16 milljónir króna í þóknun vegna tónleika hennar á hátíðinni fyrra. Til stendur að halda hátíðina í Laugardalum í 5. sinn í sumar í samvinnu við borgaryfirvöld en búið að tilkynna komu fjölmargra heimsþekktra listamanna á hátíðina. Borgarráð ætlar að taka fréttirnar af stefnu Slayer fyrir á fundi sínum á 5. daginn. Mér finnst það nú leitt að heyra á við, en þetta er ekki nýjar fréttir svona í heildina. Við vorum búin að heyra á því í byrjun árs að framleiðslu aðilar og tónleikahaldara skulduðu fé hinna innanlands, en við vorum ekki búin að heyra það í þessari stærðargráðu, þannig að það er alveg nýtt fyrir okkur. Reykjavíkurborg veitti á sínum tíma hátíðarhöldur 5 ára vilyrði sem rennur út á næsta ári fyrir því að halda Secret Solstice. Hins vegar hefur borgin gert nýjan samning við hátíðarhaldaran á hverju ári sem felur meðal annars í sér dagsetningar, öryggismál, hreinlætismál, lagaleg og fjárhagsleg atriði og fleira í þeim dúr. Þessi samningur hefur ekki enn verið undirritaður fyrir hátíðina sem á að fara fram í júní. Sá samningur lá fyrir í draugum fyrir borgarráði í nóvember síðastliðin. Þar eru ýmsar forsendur og meðal annars það að það verður að gera upp kostnað við borgina líka og það er eina ástæðan fyrir því að það er ekki búið að skrifa undir. Þórdís Lóa segir að skuldin við borgina sé 10 milljónir króna og sé vegna hátíðarinnar í fyrra. Borgin gerir þá kröfu að skuldin verði greidd, jafnvel þótt nýir aðilar séu komnir að rekstri hátíðarinnar. Hvenær verður gengið frá samningi? Já, staðan er náttúrulega bara svolítið svo að það er ekki búið að ganga frá greiðslu við borgina. Það er fyrsta staða og þegar ekkert gert fyrir það er búið að því. Við byrjum ekkert að ræða þetta fyrir að einhverju viti fyrir þá, en við náttúrulega ræðum þetta núna með þessar nýju fréttir. Þá var þetta klárlega upp á borðinu hjá okkur og við erum að skoða þetta allt saman í heild.
Hvað gerist ef að svona samningur ekki undirritaður? Ef hann ekki undirritaður, þá verður væntanlega engin hátíð. Það mikilvægt að koma í veg fyrir fæðuskort, annars grípur fólk til örþrifaráða eins og að selja dætur sínar í hjónaband eða í vændi í skiptum fyrir mat. Þetta segir verkefnastjóri hjá Rauðakrossinum sem stödd á hamfarasvæðum í Malaví. Það um hálfur mánuður síðan mannskæð flóð settu allt úr skorðum á stórum svæðum í suðausturhluta Afríku. Verst ástandið í þremur af fátækustu ríkjum heims, Zimbabwe, Mósambík og Malaví. Þetta alltaf það sama að þetta bitnar verst á fólki sem býr við sárafátækt. Húsin sumra eru algjörlega farin, þeim munur fyrir mikinn stuðning til þess að geta byggt aftur sitt. Og svo núna bara lífsviðværið farið uppskerni farin uppskerni tímabilið sem á að fara að byrja núna í apríl það að miklu leiti fara að horfið þannig að fólk sér ekki fram á að geta útvega sér mat. Guðný segir að það sé bráðnauðsynlegt að koma í veg fyrir fæðuskort. Hann geti haft ýmsar afleiðingar til framtíðar. Og það sem að gerist alltaf hér í þessu landi öðru það sem fæðuskortur að fólk drífur sem grípur til örþrifaráða þarf giftir dætur sínar mjög ungar frá sér. Ég held að segja alltaf 9% stúlkna undir 15 ára aldri í Malaví sem eru giftar. Þegar hérna, fjölskyldur vantar mat, þá grípa þeir oft til þess að þurfa að veita kallmönnum aðgang að úlingsstúlkunum sínum í skiptum við mat. Neyðaraðstoðin margþætt. Tánustúlkur sem eru byrjar af blæðingum, það þarf að passa það að þær fái hérna, aðstöðu til þess að geta sinnt þeim þörfum að hafa dömubindi því að stúlka á blæðingu sem hefur ekkert svoleiðis, hún fer ekki í skólan. Það fylgir mjög mikil skömm og tapu því að vera blæðingum í Malaví og allt þetta, það bitnar alltaf langverst á stúlkunum. Þannig að við erum í rauninni bara kappi uppi við tíman að reyna að tryggja það að þessi fæðuskortur fari ekki svo langt að hérna, þetta fari að bitna svona alvarlega á þeim. Samkvæmt nýjum kjarasamningum getur fólk samið við vinnuveitendur sína styttri vinnuviku sé það tilbúið að sleppa launuðum kaffitímum. Skiptaskoðanir eru á þessu á meðal fólk sem fréttastofa tók tali. Það að verða 50 ár síðan lög voru sett 40 stunda vinnuviku, en það var þó ekki fyrir árið 2012 sem að meðal vinnuvikan varð 40 stundir. Nýir kjarasamningar eiga að stuðla að meira vinnustaða líðræði. Samþykki félagsmenn samningana fá þeir heimild til að ganga til viðræðina við vinnuveitendur lengd vinnuvikunar með kosningu. Þetta háð sérstöku samþykki beggja aðla bæði starfsmannanna og atvinnurekandans á hverjum stað og það ástæðan fyrir því að leggja áherslu að þetta ekki tryggð grunnréttindi heldur eitthvað sem er heimild að semja á hverjum einum stað. Styðs getur vinnuvikan orðið 36 stundir. Sé fólk tilbúið að fórna launuðum kaffitíma. Útfærslurnar eru margar en það aðeins flóknara fyrir þá sem í vaktavinnu. Þeir sem í dagvinnu hins vegar gætu ákveðið til dæmis að stytta vinnudaginn sinn 53 mínútur. Það þýðir að þeir sem eru að vinna frá 8 til 4 gætu hætt 7 mínútur yfir 3. Eins gæti fólk ákveðið að vinna venjulegan vinnudag frá mánudegi til fimmtudags en hætt á hádegi á föstudegi. Já, eða tekið þriggjardaga helgi og verið frí í annan hvern föstudag. Þessar útfærslur eru þá eitthvað sem að semst bara og það þá trúnaðamaður á vinnustaðnum sem að hefur heimild til þess að ganga til eða hefja viðræður. En svo þetta háð sem sagt meiri hluta samþykki starfsmanna í atkvæðagreiðslu. Vinnuveitandinn getur neitað starfsfólki atkvæðagreiðsluna. Fólk sem fréttastofa náði tali af voru sammála að kjósa vinnutíma breytingar. En fólk tilbúið að láta frá sér kaffitímana? Ég að vinna svona 9 tíma dag. Ég held að það þurfa alveg ágætis þjóðarsátt hérna á Íslandi ef allir ætla að stytta vinnutíman. Þá þurfa allir að taka þátt í því, bæði verslun með fólk og kunnarnir okkar. Það er alltaf endalaus krafa að vera með opið fram eftir öllu. Værirðu til í sjálfa að sleppa kaffitímum til að fá að fara fyrir heim? Hefði ég verið að vinna, það hefði ég mjög gerna vilja það. Já, það er spurning. Þannig að þessi kaffitímar eru bara óþarfi? Já, þeir eru óþarfi sko. Ef maður kemst þess fyrir heim, þá bara fara maður sér eitthvað heima hjá sér í staðinn. Það er ekki flóknari það. Minnst þetta með að taka þetta af kaffitímanum finnst mér ekki fyndið. Maður þarf tíma til að spjalla líka og það verður betri vinnustöðar þannig. Maður þarf alltaf að geta staðið upp og tekið smá pásu. Sérstaklega maður situr svona við tölvu og vinnur. Ég reyndar í vinnu sem mætt fyrir föstum, við vinnum af okkur sko. Þetta er mjög gott fyrirkomulag. Ég hugsa fleiri að vera til í það sko. Hvað gerirðu þá föstum? Slaka á. Varuðu til að fórna kaffitímanum fyrir það að fá að fara fyrir heim? Já, það hugsa ég. Ég sem myndi bara setja eitthvað í vasan og borða upp á honum.
Þátt í heim, eldur var tendraður í dag í Rúanda til minningar fórnarlömb þjóðarmorðana í landinu fyrir 25 árum. Emmanuel Macron hefur heitið rannsókn á hlutdeild frakka í voðaverkunum. Við vörum við myndum með þessari frétt. Forseti Rúanda var einn þeirra sem tendraði eld við hátíðlega athöfn í landinu í dag. Eldurinn á að loga í 100 daga eða jafn langan tíma og þjóðarmorðin stóðu yfir í landinu fyrir 25 árum. Fleiri en 800.000 eða 10. Hluti þjóðarinnar lá í valnum, myrtur af samlöndum sínum. Hútúar hófu grimmilega útrýmingu á Tútsum eftir að flugvél forsetalandsins, sem var Hútúi, var skotin niður af uppreisnarmönnum Tútsa. Lýsingar af því sem gekk á þessar 100 daga eru síst fegurri í dag en þær voru þá. Mörg leita enn svara hver urðu örlög ástvina sinna. Önnur hafa lært að lifa í sátt og samlyndi þrátt fyrir svarta söguna. Igitero kise umugabo we nari nkirimo nange mu gukora icyo cyaha cyo kwica umugabo we naragikoze maze gufungurwa rero kubera rwa rwandiko nari naramwandikiye ubwo natwe rero twagezeho umuntu yumva ko avuga ati ngomba kubabara igihansa imbabazi mu mudugudu wacu twebwe byo kuvuga ngo uyu ni umuhutu uyu ni umututsi ibyo ntabwo tubitekereza twese turi abanyarwanda En þó einhver sár hafi gróið á enn eftir að velta við mörgum steinum. Emmanuel Macron, Frakklandsforseti, hefur skipað nefnd sem ætlaði að rannsaka hlutdeild frakka í þjóðamorðunum. En franska ríkisstjórnin var í bandalagi með forystusveitum húta. En frakkar eru ekki einir vesturlandaþjóða sem þurfa að svara því hvers vegna svo seint var brugðist við hryllingnum í Rúanda fyrir aldarfjórðungi. Jarðeðlisfræðingur hjá Veðurstofu Íslands segir að snjóflóðavarnir hafi sannað gildi sitt hér á landi. Í nokkrum tilvikum hefði orðið eignatjón og jafnvel slys á fólki ef þeirra nyti ekki við. Fyrir ríflega 20 árum var gert átak til að verja byggðir fyrir snjóflóðum. Þótt verkefnið sé aðeins hálnað þá hafa verið reistir varnargarðar á 15 stöðum. Í tilefni af alþjóðlegri ráðstefnu snjóflóðavarnir á Siglufirði hafa sérfræðingar metið reynsluna af þessum vörnum. Það hafa yfir 40 snjóflóð fallið inn á þessi manngerðu svæði við garða eða og alveg á garðana sjálfa í mjög mörgum tilfellum. Leiðigarðar hafi virkað mjög vel og gjörbreytt öryggi fólks til dæmis á Flateyri og Siglufirði. Minni reynsla sé komin á þvergarða og þeir ekki taldir jafn öryggir en hafa samt breytt miklu, einkum á Bolungavík þar sem rýmingum hefur fækkað verulega. Nú svo eru stöðvirki hér í hlíðinni fyrir ofan Siglufjörð sem hafa gert það verkum en hafa getað þróað byggðina hér á hættusvæði sem áður voru byggt nýja hótelið og hafið þar rekstur í tengslum við þessa uppbygging og ferðaþjónustu sem annars hefði ekki verið hægt. Talið að í þremur eða fjórum tilfellum hefðu flóð sem fallið hafa á varnargarða náð niður í byggð. Það má eiginlega alveg fullyrða að í einhverjum tilfellum hefði orðið tjón á eignum og það náttúrulega alltaf einhver slysahætta ef að snjóflóð lendir inn í byggð. Gagnrýnt hefur verið hversu litlu fjármagni varið úr ofanflóðasjóði sem geymir á annan tug milljarða. Að óbreyttu verður lokið við að verja byggðir árið 2050. Tómas vill hraða verkinu. Þetta í rauninni val á milli þess að borga stórkostlegt tjón sem verður þegar flóðin falla á byggðina. Það margra milljarða króna tjón af stóru snjóflóði fyrir utan náttúrulega slysin á fólki. Það ekki viðunandi að það taki hálfa öld að koma upp þessum varnarvirkjum eftir slysin 95. Forseti Íslands leyfti í dag á stokkunum átakinu Íslandst, gjörið svo vel, þar sem innlendir framleiðendur og verslanir ætla að taka höndum saman og bjóða upp á úrval af íslenskum vörum í verslunum víða land. Opnunarhátíðin var í Bónus í Garðabæ en það eru samtök iðnaðarins, samtök atvinnulífsins, samtök verslunar og þjónustu og bændasamtök Íslands sem standaði átakinu. Mig langaði til þess að styrkja þetta ágæta framtak, hvetja fólk til þess að huga því sem er búið til hér heima. Íslenskt gjöri svo vel, auðvitað er við í þannig samfélagi að við flytjum út og flytjum inn og allt í góðu með það eins og maður segir en ég held að sé sjálfsagt að við reynum að hugsa aðeins það sem við gerum vel hér heima, það sem við framleiðum hér og það gott fyrir okkur sjálf, okkar efnahag og það gott fyrir umhverfi líka að fara ekki yfir lækin að sækja vatnið þegar svo maður segja. Þannig að með þessum hætti legg ég nú mitt litla lóð á vogaskólarnar.
Sæl mamma. Móðir var hérna fyrir tilhörun að vesla vel hún íslenskt. Já, ég held að það hljóta vera. Ég fæ mér svo kosti góðan plokkfisk á henni þegar ég kem í heimsókn. Tónlistarspekulant, útvarskona, plötusnúða, drottning Reykjavíkur og rockamma. Þetta eru nokkrir af mörgum titlum sem Andrea Jónsdóttir ber. Hún er 70 ára í dag. Ófáir kannast við Andreu Jónsdóttur. Hún hefur verið útvarskona í nær hálfa öld og var með þeim fyrstu sem hófu störf á Rás 2. Hennar fyrstu þættir voru alltaf teknir upp en í dag nennir hún bara, að eigin sögn, að vera í beinni útsendingu. Þar sé ekki skrifaður formlegur texti og hún er orðin vön ýmsum uppákomum. Til þessum daginn þá gerðist það bara, eins og þú veist, það hvarf alltaf skjánum bara í upphafi útsendingar. Og þar þegar ég gera að grína mér að ég kem alltaf með poka með geisladiskum þó ég sé búin að raða upp alveg sko lögunum. Þá var sko gott að vera með poka með geisladiskum af því ég þurfti að spila bara einhverja diska og kynna bara eitthvað sem ég var með í pokanum á meðan það verið að laga þetta ástand. Andrea þeytir einnig skífum á Dillon Rockbar og hefur gert í 20 ár. Í afmælisveislunni var hulunni svift af mynd af henni sem til marks hennar hlut í sögu staðarins. Ég sit alltaf upp á hyllu hérna niðri þegar ég að DJ-a eða plötu snúða. Og ég hef sagt sko að ég myndi hætta þegar ég kemst ekki upp lengur en þá sagði neina þá lyftum við þér bara, þannig að býði þér bara. Fjölmenni var mætt til að fagna með Andreu áðan og sagðist hún eigi eftir að fara að gráta nokkur sinnum í kvöld af gleði. Allir stærstu tónlistamenn landsins kepptust við að grípa í hljóðnemann og taka lagið henni til heiðurs. Maður bara finnur fyrir bara svo mikilli hlýju og væntumþykju og ég tek það fram að ég að þeirri kynslóð sem að notar orðið ást ekki við hvaða tæki bara frábært að svona mörgum skuli þykja væntumann og sína það og mæta. Til dæmis að væri örglega gott að vera úti núna, það svo gott veður. Finnurðu fyrir mikilli ást hérna í dag? Já, algjörlega. Mikilli hlýju og ást og bara, já. Hljómsveitin Blóðmör úr Kópavogi sem sigraði í músíktilraunum í gær leggur mikið upp úr góðri og vandaðri íslensku í textagerð. Liðsmenn sveitarinnar ætla nú á fullt í að gefa út fyrstu plötuna sína sem ber nafnið Líkþorn. Góða kvöldið, Norðurljós! Við erum Blóðmör og nú mun þakið rifna af húsinu! Fyrsta lagi okkar það heiti Líkþorn. Gjörðu þessu vel. Hvernig tilfinningin að vinna músíktilraunir? Rosalega góð. Þetta bara, ég trúi sig að það sko. Svo náttúrulega stoppar ekki síminn sko. Endalaust tilboð og svona. Þetta bara, hvað segir maður? Bara óvölu velming á góður íslensku. Algjörlega sko. Já, alveg frábært. Þeir segja að markmiðið hafi verið að komast í úrslit keppninar en þeir hafi ekki búist við því að vinna. Þeir eru 17 og 18 ára og hafa spilað saman í 3 ár og sækja innblástur í aðrar íslenskar rockljónsveitir eins og Skálmöld og Ham. Sko, Líkþorn var kosið held ég ljótasta orði í íslensku einhvern tímann. Já, þessi það er rosa skemmtilegt orð og þess vegna á hvað ég að skýra lag, já, það. Ég bara á þessum tíma sem þá var ég rosa upptekinn að því að tala góða íslensku og þess vegna eru þessi textar allir rosalega svona málfarslega réttir í rauninni. Þú er rosa falleg íslenska. Já, mjög falleg íslenska. Þeir reikna með að gefa út plötuna Líkþorn innan nokkur að vikna. Nú eru þeir svona í svolítið heavy rocki, er það ekkert að detta úr tísku? Alls ekki, rokk í lífi. Er sonur minn? Er hann fórsetinn þar? Er frændi minn? Ég er aðsettinn. Kaffi krúsir með myndum af íbúum Múmíndals eru vinsælar víða, meðal annars hér á landi. Í gær seldist ein slík fyrir metfé á uppboði í Finnlandi. Krúsin var slegin á rúmar 6.000 evrur eða rúmar 800.000 íslenskar krónur. Kaffibollinn sem boðin var upp er satt að segja gallaður. Það sem gerir hann sérstakan er að mynstrið á honum er ekki rétt prentað á. Hann telst því einstakur og er núna jafnframt dýrasti Múmínbolli sögunar.
Golsu, flekkóttir og svart hettóttir kiðlingar hafa verið helsta aðdráttarafl húsdýragarðsins helgina ásamt sólinni sem hefur leikið við fólk víða land í dag. Vorið komið, allavega í fjölskyldu og húsdýragarðinn. Þar naut fólk blíðunar við hlátrasköll og ilminn af grilliðum pilsum og ungir sem aldnir brugðu á leik. Þið eru á fullu gasi? Takk. Þið eru á fullu gasi? Alveg á fullu gasi. Ef þú getur farið hvert að land sem hvert myndirðu fara? Bara til hérna Spánar. Ætlarðu að keyra þangað? Nei, kannski fyrir bara fjúil eða eitthvað. Huðnur garðsins báru 12 kátum kiðlingum á dögunum. Þeir eru golsu flekkóttir, svart flekkóttir og grá og svart hettóttir. Heldur þú að mamma ykkar myndi leið ykkur að fá svona í garðin? Já, ég held það. Og ég elska hesta að ég myndi ekki eiga kind. Úr sólinu þá ætlum við að huga að veðrinu því áfram er gert ráð fyrir austanátt á landinu á morgun, bjartviðri víða land en stöku skúrir með suðurströndinni. Hiti 2-8 stig yfir daginn en áfram næturfrost í flestum landshlutum. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer með veðurfréttir að loknum íþróttafréttum og við ætlum einmitt næst að sjá hvað ber hæst í þeim í kvöld. Akureyri féll í gærkvöldi úr úrvalsdeild karla í handbolta eftir eins árs dvöl. Framhélt sæti sínu. Íslandsmótunum í fjölmörgum íþróttagreinum lauk nú helgina á meistaradögum RÚF. Ég trúi þessu ekki. Og Gylfi Þór Sigurðsson og Everton unnu mikilvægan sigur í enska fótboltanum í dag. En það var helst í þessum fréttatíma að landlæknir telur sér ekki lengur vært í heilsuverndarstöðinni við Barónstíg vegna myglu og hefur auglýst eftir nýju húsnæði. Heilsuverndarstöðinni friðið og meðal þekktustu bygginga Reykjavíkur. Tónlistarhátíðin Secret Solstice skuldar Reykjavíkurborgum 10 milljónir króna sem gera verður upp svo hægt sé að halda hátíðina í sumar segir formaður borgarráðs. Hjálparsamtök reyna nú allt til að sporna við fæðuskorti í suðausturhluta Afríku eftir mannskæð flóð. Fæðuskorturinn bitnar verst á stúlkum því þær eru margar seldar í hjónaband eða vændi í skiptum fyrir mat. Rokki lifir segja þrír ungir rokkarar í hljómsveitinni Blóðmör sem sigraði músíktilraunum í gær. Öllu máli skipti að textarnir séu málfræðilega réttir. Og forseti Íslands leyfti í dag af stokkunum átaki þar sem fólk hvatt til að kaupa íslenskar vörur. Opnunarhátíðin var haldin í Bónus þar sem forsetinn rakst fyrir tilviljun á móður sína. Þessum fréttatíma lokið fréttur næst í útvarpi klukkan 10 í kvöld og rúf.is á vaktinni allan sólarhringinn. Takk fyrir samfylgdina helgina og hafið það gott.